Desmad, bienvenue en Bretagne. Bienvenue en terre de ciel et de mer et de vent, où l'inflexible nature a façonné le cœur des hommes, comme la vague, les îles. Dans les gris et les noirs des tempêtes, dans les blancheurs d'écume et d'oiseaux, dans les bleus si bleus des ciels, qui courent partout à l'intérieur des maisons minuscules et tenaces. Îles indomptables, comme un ouessant la puissance des courants et les barrières de récifs, et si totalement offertes quand le soleil soudainement lève la brume. Du haut de la tour bicolore, surplombant les granites et l'herbe rase de l'île, les feux de Créache rayonnent en mer sur près de 200 km. Si nul ici ne pénètre, hormis le commandant et ses hommes, le phare le plus puissant d'Europe ouvre tout grand, par contre, son passionnant musée des balises et des phares. Entre Ouessant et le cap de la Chèvre, les feux du radiophare de Saint-Mathieu gardent le goulet de la rade de Brest, fermé à l'autre extrémité par les rochers de Pénir. Port de pêche parmi les plus importants de France. Douarnenez inscrit les toits de ses maisons et de ses conserveries de poissons au fond d'une baie exceptionnellement douce, entre Argouette, le pays des bois, et Armor, celui de la mer. À l'intérieur des terres, en ce pays de légendes celtiques et de druides, Locronan offre les charmes d'une des plus anciennes cités de Bretagne, qui dut autrefois sa prospérité à l'industrie de la toile à voile. Face à l'île de Sein, la pointe du Raz marque dans les flots redoutables la limite la plus avancée du pays de Cornouailles. Dans le bruit assourdissant des ressacs qui battent les flancs des gouffres à pic, la main désespérément tendue des marins trouve auprès de Notre-Dame des naufragés mansuétude et clémence. Abandonnant les falots du port à l'épaisseur de la nuit, le ronflement des moteurs et le grincement des poulies annoncent la pêche à la langoustine. Plus tard, les bleus aciers des premières lueurs du jour indiqueront au large les eaux propices. Sur le pont, les mains habiles s'activent à préparer les crustacés pour la criée du soir. Et dans le sillage du chalutier, les mouettes par centaines brusquement surgies dans l'horizon, dont les cris impérieux répondent aux voix sourdes des hommes.
Vinec, les hautes coiffes des bigoudaines racontent toujours l'éternelle attente. Le retour des chalutiers sonne la criée aux poissons, rituel passionné et coloré dont les paroles et les gestes resteront incompréhensibles pour qui n'est ni pêcheur ni breton, et dont les accords conclus entre qui achète et qui vend sont aussi rapides que mystérieux. Au ciel de Cornouailles, dont elle fut autrefois capitale, Quimper inscrit les flèches de sa cathédrale gigantesque. Dans l'élégance des rues, aux belles maisons à colombages et les vestiges de ses remparts, la ville préserve les plus fortes traditions. Parmi elles, celle fameuse depuis la fin du XVIIe siècle, des décors peints sur faïence. Avec une sûreté et un savoir-faire remarquables, les faïenciers font courir sous leurs pinceaux figures naïves et sujets bretons, qui s'en iront des ateliers de Quimper, égayer ailleurs d'autres maisons. Baignée de tous côtés par la mer, voici la vieille cité de Concarneau, en ses remparts de granit. Deux petits ponts relient à la terre la ville close, dont les ruelles si étroites s'offrent en décor aux manifestations traditionnelles. À travers sa propre histoire, Concarneau, troisième port de France de poissons frais, raconte dans son beau musée de la pêche la grande épopée de la navigation bretonne et les expéditions en mer du Sud. Pont-Aven. Autrefois surnommée la ville des 14 moulins et des 15 maisons, et dont les minoteries actives et nombreuses firent si bonne farine et si fameuses galettes.
C'est là, dans la douceur des méandres de la rivière, que Gauguin vint percer le mystère des couleurs. Quiberon, en sa presqu'île, d'où partent les bateaux pour Belle-Île-en-Mer. Belle-Île, la plus vaste des îles bretonnes, où s'installèrent en 1755 78 familles de Canadiens qui trouvèrent au sein des fortifications refuge à leur convenance. C'est au port du Palais que l'on débarque à Belle-Île, dans la gaieté des bateaux et des voiles qui dansent au pied de l'imposante citadelle. Construite sous Henri II, c'est à Vauban que la citadelle doit sa double et redoutable enceinte, dont la puissance des murailles retiendra plus tard prisonnier le chef vendéen Cadoudal. Entre la pointe des Poulains où vécut Sarah Bernard et celle de Kernaudis, courent en cette côte les plages de sable fin. C'est au flanc des falaises que l'on décroche les pousse-pieds, aussi rares et recherchés ailleurs qu'abondants ici. Étranges et succulents crustacés qui exigent pour être cueillis véritable prouesse d'alpiniste.
Comme Belle-Île, Quiberon offre double visage. Qui, à l'est, se dort au soleil de ses plages de sable fin et qui, à l'ouest, livre les passions de sa côte sauvage. Au bord de laquelle viennent le soir les chevaux. Au nord de Carnac, les célèbres alignements, silhouettes impassibles qui marquent dans le vent le mystère des origines. Au sud des mégalithes, la Trinité-sur-Mer découvre depuis le port de Kérisper une vue splendide sur l'estuaire. Le golfe du Morbihan, dont le nom en breton signifie petite mer, vit totalement au rythme des marées et des vents. Ici, une quarantaine d'îles, toutes habitées, parmi lesquelles l'île d'Ars et l'île aux Moines, et les îlots par milliers. Et telles d'autres îles encore, les immenses parcs à huîtres, là où les estuaires de Vannes et d'Auray mènent les eaux très loin à l'intérieur des terres. Vent puissant, courant fort et nombreux, et toute absence de vagues. Après un goulet fort serré de 1000 mètres à peine de large, ici règnent les catamarans. Au fond de l'estuaire, Auray savoure entre mer et rivière l'harmonie de son port et de son vieux quartier Saint-Goustan.
Plus à l'est, sur la route de Nantes, Vannes marque à la pointe nord du golfe du Morbihan la frontière entre pays de la mer et pays de la terre. Les remparts de la vieille ville et la cathédrale Saint-Pierre y comptent les mystères du Moyen Âge, au fil des ruelles tortueuses aux maisons de pierre et de bois. Au confluent de la Vilaine et de l'Oust, Redon est le carrefour vivant de toutes les voies fluviales de Bretagne. D'ici, on gagne Saint-Malo, Brest et Nantes et les côtes du Morbihan. Dans l'encorbellement des maisons et les greniers à sel, ici est le berceau de la Bretagne. Au cœur des landes de l'Envaux, Rochefort-en-Terre, qui domine de son promontoire tous les vallons alentours. Ces splendides logis des XVIe et XVIIe siècles, aux façades inondées de géraniums et les vestiges de son château féodal détruit durant la Révolution, témoignent du charme profond de cette Bretagne de l'Argoate, éternelle et secrète, et demeurée obstinément fervente. C'est la ville de la petite Anne, future reine de France, que la Bretagne s'est donnée pour capitale. Anne de Bretagne étonnante, qui pour sauver son peuple de la disette consentit à son mariage avec Charles VIII, dont elle repoussait le siège. La grande beauté de la ville et la passion de ses habitants ont fait de Rennes un centre artistique fort et vivant. Avec Vitré s'ouvre jusqu'à Saint-Malo, le pays des Marches, terre de grands seigneurs et de grands châteaux. Les mâchicoulis des tours de celui de Vitré et son imposant donjon témoignent de la puissance du système féodal en cette région. Et dans le gothique flamboyant de l'église Notre-Dame, l'ancienne ville close remonte le temps, au fil de rue, pareil ici, depuis 5 siècles.
Sur le canal d'Île-Errance, les 11 écluses de Édé ouvrent indifféremment la route vers l'Atlantique ou la Manche. Depuis Saint-Malo jusqu'à Nantes, le plaisir des péniches et du tourisme fluvial dans l'harmonie tranquille de la terre et des eaux. Entre les 13 tours du château de Fougères court l'une des plus imposantes enceintes d'Europe, délimitant après Rennes et Vitré le pays des Marches. Ville frontière entre la Bretagne et la France, et qui connut à ce titre une importance militaire de tout premier ordre. Fougères fut également, sous la Révolution, au lieu de la résistance chouane. Les jardins de roses et les moulins à eau de l'admirable place forte devaient séduire plus tard grand nombre d'artistes et d'écrivains célèbres, dont Balzac et Victor Hugo. Au pays des fougères et des forêts de hêtres, les marches de Bretagne égrènent leurs inoubliables richesses. Depuis les rochers de Vitré, si chers à Madame de Sévigné, jusqu'en baie du Mont-Saint-Michel, la silhouette légendaire. Regarde la ville de Cancale, où commence la côte d'Émeraude, juste sous la pointe du Groin. Les huîtres et les moules, ici, sont partout, dont les parcs courent à perte de vue, inscrivant dans l'horizon leurs piquets par milliers. À marée basse, la mer découvre la grève immense, où viennent glisser les chars à voile. En bordure de la Rance, là où la rivière commence à rejoindre la mer, Dinan déploie les charmes moyenâgeux de sa vieille ville. À l'abri des remparts, les porches de bois et les fenêtres fleuries des maisons anciennes. Au cœur de la cité de Duguesclin, la basilique Saint-Sauveur et l'église Saint-Malo conjuguent art roman et gothique flamboyant.
Depuis Dinan, le golfe de la Rance court jusqu'à Saint-Malo, entre les versants d'un plateau creusé par la mer. De couloir étroit en large plan d'eau, la Rance y coule ses eaux tranquilles, offrant aux embarcations les plus diverses le luxe de toutes les flâneries. Dans l'estuaire de la Rance, Saint-Malo, ville de Jacques-Cartier-sur-Couffe et de Châteaubriand, dont la construction des impressionnants remparts se poursuivit sur 600 ans. Et dans l'anse des Sablons, le fort de Saint-Servant et la corniche d'Alette veillent sur l'entrée de la ville. En contrepoint de l'estuaire, le raffinement des hôtels et des jardins de Dinard se moque dans la douceur des végétations méditerranéennes des remparts austères de la vieille cité corsaire. Autrefois simple village de pêcheurs, devenu au XIXe siècle station balnéaire très prisée des Anglais, la ville offre aujourd'hui à une clientèle internationale le confort de villas luxueuses dominant les longues plages de sable. Battu de toutes parts par les flots, le fort Lalatte permettait, grâce à la puissance de son four, de tirer à boulet rouge sur les bateaux ennemis, garantissant aux cités de la côte une défense sans faille. De la forteresse, le Cap Fréhel livre à la violence des vagues et des vents les grès rouges et les porphyres de ces falaises gigantesques. Royaume impossible que se partagent les goélands, les cormorans et les mouettes. Cette côte d'émeraude, qui connaît les marées les plus fortes d'Europe, s'oppose à la turbulence des courants la tranquillité des grèves, où, quand la mer se retire, la cueillette des coquillages et des crustacés réinvente la Bretagne éternelle, dans les va-et-vient des râteaux et les rires des enfants.
Plus loin, dans la force des vents, le Spitzel découvre une autre Bretagne. De Paimpol en Côte d'Armor s'en allaient pour l'Islande les pêcheurs de morues. Aujourd'hui, les pêches côtières et l'ostréiculture retiennent désormais beaucoup plus près les hommes. Mais si les vieux gréments ont fait place aux bateaux de plaisance, les marins n'en continuent pas moins d'en célébrer les gloires. Dans la gaieté des fêtes et les couleurs des voiles qui claquent dans le port en 1000 et 100 drapeaux. Packets too, we're bound for the Rio Grande and away, Rio, away, Rio, sing fare you well, my pretty young girls, we're bound for the Rio Grande. Dans tous les bisous de l'Antasamano, il est la fonce d'aller. À l'horizon de Paimpol, les roches roses de la petite île de Bréhat abritent d'étonnantes maisons, dignes des plus charmants contes de fées. Ancienne cité épiscopale, Tréguier donne à voir l'une des plus belles cathédrales de Bretagne. 3 styles y font vivre 3 époques différentes. Le roman, avec la tour Hastings, construite en pierre de Caen au XIe et XIIe siècle, le gothique avec la nef et les chœurs du XIVe siècle, le gothique flamboyant enfin avec la tour des cloches, la chapelle au duc et le cloître du XVe. Lors du Grand Pardon, chaque 19 mai, on y vient vénérer le tombeau de Saint-Yves, généreux avocat des pauvres. À Plougrescant, la maison du gouffre. En contrebas du château de Costaérès, les rochers extravagants de la côte de granit rose.
Face à Ploumanac, l'archipel des Sept Îles représente la plus grande réserve ornithologique de France. 12 000 couples d'oiseaux de mer y vivent, de 13 espèces différentes. À l'intérieur des terres que borne la corniche de l'Armorique, le château de Rosambeau domine dans la géométrie de son jardin à la française toute la vallée du Beau. Au sud de Morlaix, Roquetrevzel offre un panorama vertigineux sur les tourbières et les landes du pays des Monts d'Arrée. À la sortie de Comana, la découverte de Mougovian, sépulture collective datant de l'âge du cuivre. Parmi les mégalithes, les églises et les calvaires innombrables en Finistère, les enclos paroissiaux racontent au fil de leurs dentelles de granit l'émouvante ferveur des populations successives. Kerjan, exemple parfait de l'architecture bretonne, qui devait influencer par la suite les constructions de toute la région. Mi-forteresse, mi-palais Renaissance, le château du XVIe siècle est sans conteste la plus belle demeure du Léon. À quelques kilomètres, le château de Kérouzéré affiche dans la campagne de Sibiril rigueur et austérité. En cette Bretagne maraîchère du pays du Haut-Léon, où courent à perte de vue les champs d'artichauts, les hommes répètent les gestes de toujours dans le rythme soutenu des cueillettes.
Baignée par le Gulf Stream, voici la baie de Morlaix, l'Illouette et le château du Taureau. À Saint-Paul-de-Léon, les flèches de la chapelle du Kreuzchœur et de l'ancienne cathédrale. Entre Saint-Paul et Kerjan, la gaieté du port de Moguériec. Ici, depuis la baie de Morlaix à la pointe Saint-Mathieu, l'excellence des crustacés et des poissons participe à la renommée de la côte des légendes. Et dans la douceur de l'écosystème le plus riche d'Europe, les plages offrent, comme à Cléder, les bonheurs de la mer. Comme partout en Bretagne, les plaisirs ont en Finistère toujours saveur de crêpes et de cidre. À la Berverac est né l'aviron de mer, en ces côtes où les hommes n'ont de cesse d'affronter la vague. Au pays des Abers, la récolte du goémon. Exercice difficile et périlleux en ces eaux basses où l'extraction de l'algue fait parfois chavirer les embarcations. Sur la plage se poursuivront d'autres cueillettes dans l'éternité d'un geste infiniment répété. Mais le pays des Abers est encore pays d'ostréiculture. Véritable industrie dont la performance de ses équipements garantit les meilleurs soins et la plus parfaite qualité.
L'huître ici demeure le plaisir suprême, qui offre en s'ouvrant des senteurs d'embrun dans la fraîcheur aiguë du muscadet. Là, dans les ciels d'oiseaux crieurs où s'inscrivent les silhouettes découpées des falaises et des îles, en Bretagne, l'histoire finit et toujours recommence. Comme la vague sur la roche vient se perdre et renaître, dans les blancheurs d'écume et la valse des voiles.